Kodi mukudziwa zoti kachilonda kakang'ono kakubaba shop katha kuyika ndi pa chiopsezo chachikulu chodwala nthenda ya hepatitis B. Hepatitis B ndi kachilombo ka mtundu wa virus komwe kamagwira chiwindi chathu. Chiwindi chathu ndi chiwalo chofunika kwambiri, chimatsuka magazi, chimasunga mphamvu ya mthupi paja tinaphunzira kuti glucose uja wina amapita kumeneko eti. Komanso chimathandiza kugaya chakudya. Kachilombo ka hepatitis B ndi ka silent killer kapena kuti kamatipha mwakachetechete chifukwa choti kakalowa mthupi mwathu kamatha kukhala nthawi yayitali ife osadziwa kuti ndi matenda ena aliwonse. Akuluakulu pena thupi lathu limatha kumenya ndithu kachilombo kameneka mpana ife nkuchira tisakudziwa. Koma mwa anthu ena kamawapatsa matenda. Amatha kumamva kutopa, majointi munkumapweteka, maso, manja amatha kupanga chikasu, jaundice. Komanso pambali pa mimbapa chakumanja pamatha kumapweteka, pamenepo mpene pamakhala chiwindi. Kachilombo kameneka titha kupasirana njira yogonana, kuyerekana zinthu zobolera kaya ndolo zija mapangira matatu zija. Mayi amathanso kupasira mwana pobereka ku baba shop, masaluni. Anthu ena nondengu mati timatha kupewa zimenezo. Saso HIV amapasiranaso choncho. Hepatitis B ndi mitunda ina chifukwa cha zifukwa izi. Kachilombo ka HIV kakakhala titenge kuti paleza kamatenga mphindi kapena kuti mwina ma hours kuti kafe. Pomwe kachilombo ka hepatitis kamatha kukhala paleza lapaja mpaka na 7 days, masiku 7 kalipo mpacha. Ndipo chifukwa choti tizilombo timene timaberekana kwambiri timakhala motambiri kwambiri padontho limodzi la magazi. Kachilombo kameneka kali ndi mphamvu yokulowa ninuyo yokupangani infect times 100 kuposa kachilombo ka HIV kapena kuti pa chizungu it's 100 times more infectious than HIV. Sipano yayi ndi kachilombo kamphamvu kwambiri. Tikapita kukapereka magazi amayeza magazi athu aja matenda osiyanasiyana kuphatikizapo hepatitis B ndi HIV. Anthu ena anu magazi anu aja akakana mangoganiza zokuti muna ndili ndi HIV ukayezesa HIV upeza zoti muli negative nkumadabuta magazi anga akana chifukwa cha hepatitis B ilibe mankhwala koma anthu amatha kukhala nayo kwa nthawi yayitali osadwala nayo. Munthu woti ali ndi hepatitis B athaso kukwatira munthu woti sali ndi hepatitis B, koma mpofunika kuti munthu amene alibe uja atenge katemera wa hepatitis B ndikuyezedwanso zinthu zina zingapo. Malawi kuno katemera ameneyu alipo makamaka kwa anthu ogwira ntchito mzipatala. Hepatitis B imaononga chiwindi ndipo imathanso kuyambisa kansa ya chiwindi. Baba shop, masaluni, anthu amatatu osangoti basi ka spirit pya kuti pamenepo mwateteza clipper yanu ayi. Mukuyenera kukhala ndi medical grade disinfectant ngati ndithu za kuchipatala za ku theater. Fasi mabala ena ali osamene amaoneka iyayi. Khulupirira kuti mwatolapo zinthu ziwiri zitatu za nthenda ya hepatitis B lero. Tiyeni tagaire nazi zathu chifukwa choti anthu ambiri sadziwa za nthenda imeneyi iyayi. Zikomo kwambiri, mwakoma nonse.